Estabelesimentu Uniaun Kooperativu hakbiit líder grupu lokál. Liuhusi dezenvolvimentu kooperativa no jestaun finanseira ba governasaun lokál sustentável no koñesimentu ekonómiku, inkluzaun sosiál. Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu. Oekusi, RAEOA, dia 17 de dezembro 2024. Durante sesaun formasaun ne'ebé organiza husi Federasaun Kooperativu Kréditu iha Naimalu ba membru soba Ato. Sesaun ne'e hahú ho vizaun jerál ida kona-ba enkuadramentu legál no regulamentu ba kooperativa sira. Hanesan trasa husi Señór Elizário Ferreira. Partisipante sira envolve iha diskusaun interativa no ezersísiu prátiku sira ne'ebé ajuda atu hametin sira-nia komprensaun no prepara sira-nia implementasaun loloos husi prinsípiu kooperativu sira iha nia komunidade ida-idak. Informasaun barak, informasaun detalle, sira ita sei rona husi ita-nia inisiadór, ou prezidente federasaun, sobre loron tolu ne'e, depois nia finalidade husi movimentu iha sorumutu ida-ne'e, ita atu bá to'o ne'e. Ha'u monu ona nia, ha'u monu, karik fulan fe porta no fe nai, menu lima. Molok ha'u últimu, últimu parte, ha'u não ne'ebé monu. Mak ne'e de'it, obrigadu barak, i bondia. Liuhusi dezenvolvimentu kooperativa no jestaun finanseira ba governasaun lokál sustentável no koñesimentu ekonómiku, inkluzaun sosiál. Formasaun ne'e mós kobre prosesu administrativu esensiál sira hanesan rejistu, kumpre rekizitus legál, no prátika jestaun finanseira. Foku liu ba estabelesimentu Uniaun Kooperativu Rejiaun RAEOA. Sira formasaun ita hetan. Loloos ne'e ha'u hatene katak ita-boot sira balu hetan tiha ona formasaun barbarak iha liur. Balu kala hetan iha Romasa ninian, balu iha Durun. Parese ladún beda. Maibé ohin ha'u husu para ita hotu bele partisipa to'o rohan, ohin to'o dia 21. Depois ita rasik ko'alia para ita bele hamriik hanesan uniaun iha Oekusi ne'e ke bele rejista iha notariadu, bele legalmente eziste. Para depois ita iha voz ativa, ita reprezentadu. Tanba ita bá, ohin, ita-nia Belun Eta, nia ko'alia tiha ona, ita iha besik 600 grupus. I kuandu ita bá fatin-fatin, ha'u bá fatin-fatin, ita hotu bá fatin-fatin, ita sempre husu, soba Ato imi sei iha ka lae? Ita ami iha. Balu dehan ami, oh, será? Agora ekonomia ne'e susar uitoan, ami para uitoan, mas osan ne'e ami-nia saida ne'e ami sei iha, sira iha. Ami hein tempu de'it atu bele hahú fali. Iha fatin hotu-hotu kuaze ko'alia hanesan ne'e. Entaun, ko'alia ho prezidente iha ne'e, ha'u dehan, prezidente mós hakarak, prezidente até husu beibeik bainhira mak ita bele harii Uniaun Kooperativa Soba Ato rejiaun ne'e. Ne'e, tenke haree ba oin ne'e ita halo hanesan. I ha'u-nia malu, federasaun ida ke eziste liu. Uluk husi, sira, iha Dili, si deputadu, si ministru, si sekretáriu Estadu, sira eziste. Ha'u koñese balu, señór Bonifácio, ne'e liur televizaun. Ita-nia maluk Eta mós nia uluk pernah tuir tiha ona be sira formasaun ida-ne'e. Ohin kan kedua kali. Ha'u pertama kali. Tanba ne'e mak ita sei bele aguenta to'o loron lima. Ne'ebé ajuda atu hametin sira-nia komprensaun no prepara sira-nia implementasaun loloos husi prinsípiu kooperativu sira iha nia komunidade ida-idak. Soba Ato la'o tiha ona tinan ida. Soba Ato tenke bele finansia nia ema. Tenke mai para nia memiliki sira-nia sentru nian formasaun nian. Ne'e tenke gasta nia osan uitoan. Grupu sira tenke haruka ema ne'ebé mak sira selu iha grupu laran, ema balu selu nia, saida, nia rejistu rasik mai 10 dólares durante loron lima para tuir. Para grupu sira lae, ami mak selu nia atu bá tuir be formasaun, imi mai fali atu, saida, hanorin ami ne'e, imi hetan formasaun ne'e oinsá, ita atu bá oin oinsá. Tanba ne'e mak responsabilidade ne'e ita tenke, saida, ita tenke kuda ona. Prinsípiu ukun rasik an. Hamriik iha ita-nia ai-fatin rasik. Prinsípiu ne'e ita tenke kaer ne'e. Depois, ita atu hetan buat ruma, hakarak buat ruma, atu konsege buat ruma, ita tenke ser, ita usaha. Se ita mesak labele, ita tenke hamutuk. Tanba ne'e mak iha Sobato. Tanba ne'e mak uniaun ne'e presiza. Tanba ne'e mak kuandu ita hanoin ema ida ona, ita hanoin iha grupu ona, ita tenke hanoin iha grupu boot liu. Hanoin hanesan rejiaun, hanoin hanesan aldeia, hanoin hanesan sub-rejionál, hanoin hanesan aldeia, tun to'o bairru, tun to'o be uma laran. Prinsípiu, ita kuandu hahú Sobato kan ita ko'alia, hahú husi uma laran. Ema 10, ema 15, bele halo grupu, sin, bele ajuda malu. Ita tenke hahú husi. Tanba ne'e mak formasaun ne'e importante. Agora, ohin ba oin ita sei rona. Kontestu konstitusionál Repúblika Demokrátika Timor-Leste ne'e, ko'alia kona-ba kooperativa ne'e oinsá. Leis ne'ebé maka iha ne'e regula be kooperativa ne'e oinsá. Depois tama to'o be kontabilidade, responsabilidades, ne'e ita aprende. Hanesan ita-boot sira mai ne'e parese labele simu saugati ida be 10 dólar, ita hotu halimar osan. Ha'u, saida, ida inisiadór mós selu ne'e, rejistu selu. Ita agradese basa liman ba hanoin malu, tanba sira mai grátis fó formasaun ba ita. Ita-nia grupu ida-idak bertanggung jawab haruka ema ne'e mai, nia bertanggung jawab atu tuir formasaun hotu-hotu, nia bertanggung jawab atu hamutuk iha uniaun, atu lori ita ba oin nafatin. Ida-ne'e mak nia intensaun. Jadi ha'u husu obrigadu dala ida tan ba prezidente ho tim mai loron lima iha ne'e. Ema Natál ona atu bá siap Natál, sira sei mai halo ita, fó ita formasaun. Ita mós atu siap Natál, Natál ona, ita sei mai tuir formasaun. Tanba moris ne'e la fasil. Mas la iha buat ida imposivel, ita bele halo. Tanba ne'e agradese dala ida tan, i agradese ba maluk sira ne'ebé mak ohin mai durante asiste formasaun durante loron lima. Estadu fiskaliza ensinu privadu no ensinu kooperativa. Ne'e katak kooperativa mós bele iha ninia eskola rasik. Artigu 138, bukan, 115. 115 alínea N, ne'e hatete katak, kompete ba governu, kompeténsia eskluzivamente ba governu, atu promove atividade kooperativa iha ita-nia rai-laran. Ne'e kompeténsia eskluziva. Tanba ne'e mak iha lei ida bolu naran Lei númeru 16/2004, kona-ba Kódigu da Kooperativa. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.